Sejak pindah ke rumah baru, aku selalu merasa lemari di kamar tamu terlihat berbeda setiap malam. Paginya rapi, pintunya tertutup. Tapi tiap bangun subuh, pintu itu terbuka sedikit, seperti baru saja dipakai. Kupikir hanya kayu memuai. Sampai suatu malam, aku mendengar suara kain diseret pelan dari dalamnya. Aku memberanikan diri membuka lemari itu. Kosong, tidak ada pakaian, tidak ada apa-apa. Saat kututup kembali, dari dalam terdengar suara napas pendek, terputus-putus, tepat di balik pintu. Aku mundur. Lemari itu tiba-tiba bergetar pelan, dan dari celah bawahnya, menetes air berwarna merah kecoklatan, meresap ke lantai kamar.